Оццул шен лайшах къинхетам беш ву Дела. Иштта Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан къоман юккъехь Ӏабдун, цхьа лай хиллера, ла ястакъиму Ӏала тавбатин, тобанна тӀехь соцуш ца хиллера иза. Тоба деш, юха а хан яле тоба дохош. Юха а тоба деш, юха а тоба дохош, тобанна тӀехь соцуш вацара иза. Фа авхьа Аллаху ТаӀала ила Муса, Ӏалайхиссалам, Дала Муса-пайхамаре вахьйу дира: «Къул лаху, оцу стаге дӀаалалахь, хӀай Муса, ла туфсид тавбатака, хӀинца ахь дина долуш долу тоба ахь кхин дохадахь мегар дац алалахь, кхин ма дохаде алалахь», аьлла, Дала вахьйу дира бара Муса-пайхамаре. «Фа ин раджаӀта ила маӀсиятика, нагахь санна хила ахь хӀинца дина долуш долу тоба ахь доха а дина, хьо юха а оцу хьайн Ӏосалле чу верзахь, Ӏакъабтука, ша хьуна доккха Ӏазап дийр ду боху алалахь Дала», аьлла, и хабар даийтира Муса-пайхамаре. Фа баллагӀаху Муса ар-рисалата, Муса-пайхамаро и къамел вогӀу ван оцу стаге дӀахачийра тӀаккха. Фа сабара айяман, и къамел шега хьадинчул тӀаьхьа ша дина долуш тоба доха ца деш, цхьа масех деношкахь дӀавахара иза. Сумма раджаӀа ила маӀсияти, делахь и тоба юха а дохийра цо. И тоба дохийначул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала вахьйу дира ила Муса, Муса-пайхамаре: «Къул лаху инни къад гӀадабту Ӏалайхи», хӀинца вогӀу вай оцу шен лайне дӀаалалахь, ша оцу шен лайна оьгӀазвахана боху алалахь аьлла, Дала вахьйу дира цуьнга. Муса-пайхамар ваха а вахана, и къамел шега хьадича заманчохь и лай, фа хараджа ила ссахьраи, эццехь аравелира бара тӀаккха и стаг, эрна аренга ара а ваьлла, Деле кхойкхуш, Деле мохь бетта волавелира иза. Ва къала, оцу лайно элира бара: «Я Илахи, хӀай сан Дела, ма хӀазихи ррисала, аллати арсалтаха ила Муса?» ХӀай везан Дела, аьлла, хьасталора иза. И хӀун къамел ду ахь шега Муса-пайхамаре хьадаийтинарг, элира, хӀай везан Дела. И хӀун къамел ду, везан Дела, ахь Муса-пайхамаре шега хьадаийтинарг? «Анафидат хазаину Ӏафвика», везан Дела, хьан къинхетаме хазна, хьо къинтӀера волуш хиларе хазна кхачаелла те, хӀай везан Дела, элира цо. «Ам дарратка маӀсияти», я ша Ӏеса хиларо хьуна цхьа зе дина, хӀай везан Дела? Ша мел чӀогӀа хилча а хьуна зе хуьлуш ма дац. «Ам бахилат Ӏала Ӏибадика», я хьайн лайна тӀехь бӀаьрмецкалла еш ву те хьо, везан Дела? «Ва айю занбин аӀзаму мин Ӏафвика», хьан къинхетамал а доккхах долуш долу къа хӀун къа динера те ас, везан Дела, ахь хьо оьгӀазвахана шега аьллал? Оццул доккха къа динера те ас ша, везан Дела, хьан къинхетамал доккха ма дацара, ша мел доккха къа дичи а? «Фа кайфа ла тагӀфиру ли», хӀай везан Дела, ахь муха дийр дац шена геч? «Вал караму мин сифатика», гечдеш верг къинхетамег ву аьлла хьайн сифат долуш ма ву хьо, везан Дела, хьайн цӀе йолуш ма ву хьо. «Фа иза айиста Ӏибадака, фа ман ярджун», хӀай везан Дела, хьайн къинхетамах хьайн лайшка ахь дог диллийтича, везан Дела, оцу хьан лайша хьаьнга сатаса деза? Хьенан къинхетаме сатаса деза цара, ахь хьайн къинхетамах цара дог диллийтахь? «Ва ин тарадтахум, фа ман якъсидун», ахь хьайн неӀарера и хьайн лайш човхабахь, уьш хьенан неӀаре, уьш хьенан коре бахана хьастабала беза, хӀай везан Дела. «Аллахумма, хӀай везан Дела, ин канат рахьматука нафидат», нагахь санна хила хьан къинхетам кхачабелла балахь. Делан къинхетам кхачалур боцуш ма бу. Хьан къинхетам кхачабелла балахь, «ва ла будда мин Ӏазаби», шена Ӏазап ца дича ца волуш хьо валахь, везан Дела, берриг хьайн къинхетам кхача а белла, шена Ӏазап ца дича ца волуш хьо валахь, «фаджӀал Ӏалайя зунуба Ӏибадика», айхьа хьан мел кхоьллина болчу хьайн лайнийн массеран а къинош шена тӀеяздехьа, везан Дела, элира цо. «Фа инни къад фадайтухум би нафси», царна хьалхара шен дегӀ махийна дӀалур дара-кх ша, везан Дела. Аьлла, оцу стага и къамел дича заман чохь, фа авхьа Аллаху ТаӀала ила Муса, тӀаккха Муса-пайхамаре Дала вахьйу дира бара. «Къул лаху», хӀинца ваха вай, Муса, оцу шен лайне дӀаалахь. «Лав канат зунубука мутӀбикъатан байна ссамаи вал арди», хьан къинош стигланний, латтанний юьззина дукха далахь а, «лагъафартуха лака лима Ӏарафтани би камалил Ӏафви ва рахьмати», хӀинца хьуна ша вовза ма-веззаре, ша вовзарна, шен къинхетам мел боккха бу хьуна хаарна, стигланний, латтанний юьззина хьан къинош далахь хьуна гечдийр ма ду ша, ша гечдина хьуна аьлла везар ву, Дала гечдийр цунна. Цо хӀун гойту аьлча, оцу къамело хӀун гойту? Хаза хьаставелла и Деле. Хаза хьаста хьо маца лур ву, бакъволу чӀогӀа хьо дохковаьлча. Хьо бакъволу чӀогӀа дохковаьлча, ахь дӀадуьйцуш долуш долу къамел хӀокху маттера хьан доцуш даг чуьра хьала хуьлу хьан. Хьан даг чуьра хьала ахь хьалдеш долуш долу къамел иза бакъволла а чӀогӀа веза хила волуш волу Дела дукха дезаш ву. ХӀокху хьан бӀаьргийн ницкъ ца кхочуш хьан дог делхо. Хьо мел чӀогӀа хьайн бӀаьрг белхо гӀортарха, оцу бӀаьргийн ницкъ кхочуш дац дог делхо. Амма бакъду, хӀокху хьан деган ницкъ кхочуш бӀаьрг негӀар тухучу заманчохь гӀарра а бӀаьрг йолу хи охьадахийта. Хьо бакъволла а чӀогӀа дохко а велла, хьо шега хьасталахь, лаббайка, лаббайка, лаббайка бохуш, ша тӀеоьцур ву хьо боху Дала. Веза а, сийлахь волуш волчу вай Дала вайгара мел йиллинчу Ӏесаллин гечдойла вайна. ТӀейогӀучу заманчохь оцу Ӏесаллех лардала, юхадовла, ийман, кхетам лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.